Keluarga Bapak Pite. Oke, baik. Ya, kapural bidau. Woi, ini kami, woi, woi. Woi, ini kami, woi, woi. Tambah rombongan Dokter Willem, Awak Tiromanda. Satu, satu. Tonna umbating bombongan gallang, tonna dipasarro tandilo rante, tonna dipatangi issong dipata, tonna retteng du'sen alu sikorian. Tonna gumarente suling bulo, tonna tiallen marakka medossoan ara. Gumarente lan te tangngana tondok, tiallen lan te lili'na kale pangleon. Narangi to mambela, napedulilling to toyang tondok. Torro Torro mitundan. Koe! Lindo misanda lindona, mengkara'pa mitampa rapa'na tasik batu rupanna. Pantaranakna tongkonan panglolloan naesungan. Bukunna buangin talongkona kayu asik. Lollo'na sendana lalo. Tiroi-tiroi lako tungka patappai mata. Masiri' mata mengkita tikka mallumbua ara' disaile paruninin ditiro pungkidi-kidi. Tatiro raka lako tang ta'paraka matanta. Pantaranakna tallu lembangna panglolloanna samba batu nalikang. Tadi puramo diborong-boronganni, tang dikemba'mo ditandung-tandunganni. Pakikua kipaliling bontong pabassena tallu lembangna. Kita membala tana pikalapanda, daenan samba batu nalikang. Koe! Tonna ditinti batunna boyo lan ditinoring padang di Mengkendek. Tonna dirapa kalumbaya padang lan dilampio tandan padang di Sanggalla. Tonna disibamba morante lan dikamali, ditinti batunna bullu matua. Naulangmi kada situru'na, kadende'mi misa bunganna. Digente'mi basse kakanna te padang di Ma'kale. Basse tangngana to padang di Sangalla. Basse adinna padang di Mengkendek. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Turiangna ulunna sado kalua', damai tandung siulunna langi'. Tiumba padang di Rantepao, palisu bulawanna ulunna salu, taluktuk rara'na tandung siulunna langi'. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna padang di La'bo, lolosukan daurena babangan na'pa. Panglili'na soge, pa'katonanna tumba mamuranga. Pakana pantaranakna tondok Toraya, panglolloanna lili' lepongan bulan. Tumale ma'karandang kalua', ke'de' ma'lemba malayu. Tiumba padang di Manggasa, lili' bambana Goa. Tiumba padang di Bone. Tiumba lili'na tana Luwu. Hei! Tondok nene'mi te milambi' daenan, to dolomi te mikala'pa paraya. Tondok kabu'tuanna to undaka' tang mate, to umpeang la sangkatuo lino, Puang la kipadada tungka sanganna. Tonna dadi anakna Tampagayang, tonna kombong bingsu na kondo tarapang. Tonna dadi pattala merang sikambi' kadatuan padang di Goa, digente' Sombari Goa. Tonna dadi pattala didi' sitaranak padang di Bone, digente' Mangkau ri Bone. Tonna dadi pattala bunga sitaranak kadatuan tana Luwu, digente' Pajung ri Luwu. Tonna dadi pattala bantan sitaranak kapalodangan, digente' Matasak ri Toraya. To dikataanni, to ditage-tageranni, malute dipoulelean, mabomba dipotulangdanan kada kumua, to tellu boccoe Tete seddi cappa' galla' appa' pada-pada. Karampoammi, katongkonammi, kamamalirammi. Ditimang bulo lollong, dirande pala' ma'ao' tangkelesoan, sampa' bating kimotondo. Wireless suling, aktifkan. Wireless suling. Operator sound, tolong wireless yang suling diaktifkan. Cek. Cek. Satu, cek. Cek. Rampoan boyo, siman bombong bulawanna kaisungan to mataka. Mane la sitammuki' inde wainna Pong Tulak Padang, kananna Pong Talomba Tanete. Na dikua denna siaupa' tapopamuntu tang ti'pekki, denna siaupa' tapobayak tang tilassiki. Kipasule wai parandan dipudukki, kipabalik bura-bura palengko dilelaki rokko ma'mere salu la diong malama passarandanan. La kisila bannang pakada tang tipiak bannang, la kibille pantasi pabisara tang titepo beluak kada katang palambiran bisara katang maupuran. Belanna bati' to malingki turunan to maliluki taruk to leagaki. Kikua makambang mani katang palambiran mana' marapuan mani katang maupuran. Mitimba tang ponno mani wainna Pong Tulak Padang, misiak tang lempan mani lumpa-lumpana kananna Pong Talomba Tanete. Tang unnissan mani tangngana ampa' sorongan sepu' di karamanik. Tang umpemaranga mani palisu bulawanna rantean tuyu sappa diriti bulawan. Tang palambi' mani dikka' kada sangbuku, tang padete' mani sangpati kanna bisara. Iaraka naba'tu tibaen binga' randan dipudukki kilangnganmo tang ma'kada tongan. Tiamba sulipak mani lengko dililaki kirekkemo tang ma'tundu maleso. Iaraka nadako' ke dako' umba ke umba. Kitang palambi'mo umpaunno'ko'ki rokko kao'koran sielle'ta. Kitang padete'mo umpaunnesungki rokko kaisungan sangkalamma'ta. Kikua to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Makalima'na taruk bulawanna inde lindona bulan. Lolo sukandaurena inde Puang. Mintu' katang palambiran, katang maupuran, angga tang dikaratuinna. Kikua la tasorong rokko aluk pengkalossoran umpoparandangan Puang Matua. Tabeneni diong sangka' pengkadiongan umpopamatokan to tumampa rara'ta. Natua barra' bulawan tasak kita masauan sibarrung katang palambiran. Natongka kinande nene' tangkarauan tama tandasan sikore-kore katang maupuran. Nakumombong pasumpu manarang lammai sauan sibarrung. Natumampa papande paliuk lammai po'poran siayoka. Nakombongi bulawan tasak katang palambiran. Natampai nene' tangkarauan katang maupuran. Tontong situntun tua, ra'dan sitandi paraya. Tontong sipopa'buntuan rannu, ra'dan sipotanete matoto'. Siporandanan manda', sipobenteng tang tie'ba. Nakikua, tabe', la kikambio santun sangrara'ta, la kikabi' riti bulawan pa'gantiananta. Iamoto katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Priska to' Kaluku, tu rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Ferdi Mangnga, Patila, ba'tu Papa Kila, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ferdi Mangnga, Patila, ba'tu Papa Kila, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Aldo, Tampo Makale, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Enos Randa Bunga, Pasar Makale, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Toni Pandawa, Ge'tengan, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Puang La, ba'tu Manase, Gantaran Sangalla', rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Aan. Keluarga Nenek Aan, Kampung Baru, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Tika, ba'tu Anto, Buntu Kasalle, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Masokan, Buntu Kasalle, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Renolson Somalinggi, tu rampo mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Nia, ba'tu Luter Tana, Kampung Baru, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna Papa Asi, ba'tu Nenek Nabila, Kalamindan, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Rara, Ge'tengan, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Gina, ba'tu Yohana Rintang Tandungan, Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Matius Siampa, Makassar, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Yohanes Sardi, Sardi Siampa, Nabire, rampo pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Dokter Veronica Susanti Siampa, Berau, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Indo' Linda, Tongkonan Lombok, Batu Papan, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Joni Salu, Joni Salu, Botang Makale, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna Nenek Sindi, ba'tu Papa Sarce, Lamunan, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Ikel, Kalamindan, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Salombe, Andi Lolo, Kanan Makale, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Lallo, Palopo, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua, katongkonan kamarintinanna, keluarga Papa Pite, Sallia, Batu Papan, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua, sitarru'na, katongkonan kamarintinanna, keluarga Mama Datu, Batu Siska, Andi Lolo, Makale, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, katongkonan kamarintinanna, keluarga Manang Tandungan, Buntu Kasalle, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, katongkonan kamarintinanna, keluarga Ayub Todingallo, Batu Papa Atta, Makale, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua, katongkonan kamarintinanna, keluarga Papa Polis, Batu Nenek Davin, Tongkonan Makkodo, Bongkar, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua, katongkonan kamarintinanna, keluarga Polis Palloan, Batu Papa Dapin, Buntu, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, katongkonan kamarintinanna, keluarga Lumasik, Andi Lolo, Tentena, Poso, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, keluarga almarhum Hidarto, Jakarta, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, keluarga Dian Perdamuan, Siregar Tandungan, Iyo Menabire, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Settapparan, Rombe, Padang Iring, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Pong Serli, Pasar Makale, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Papa Armel, Kamali, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Nenek Evelyn, Labo, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Alan, Rantepao, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Amel Andi Lolo. Dede. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Kombes Pol Darma Lele Padang, S.H., M.H., Patongloan, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, keluarga almarhum Puang Benyamin Ruruk Andi Lolo, Lonno Awa Tiromanda, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako ampona ba'tu anak to mate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, keluarga almarhum Puang Taruk Allo Andi Lolo, Lonno Awa Tiromanda, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Rudi Andi Lolo, Dokter Rudi Andi Lolo, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, katongkonan kamarintinanna, keluarga almarhum Puang Benyamin Ruruk Allo. Tabe', kipakalolo. Keluarga almarhum Puang Benyamin Ruruk Andi Lolo, Lonno Awa Tiromanda, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako ampona ba'tu anak to mate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, keluarga almarhumah Hana Andi Lolo ba'tu Mama Ester Tiromanda. Rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo. La tongkongki' lan inan nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna We Kala' Lembang, Galo'tok Awa' Tiromanda, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo. La tongkongki' lan lantang 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna J.A. Situru', S.H., Lamunan Makale, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo. La tongkongki' lan inan nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna J.A. Situru', S.H., Lamunan Makale, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo. La tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna anak almarhum P. Sosang Makale, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, umpakasalle buntu rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Doktorandus Martin Sorreng, Kasimpo, Pentalluan, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo. La tongkongki' lan lantang 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Doktorandus Martin Sorreng, Pentalluan, Kasimpo, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La tongkongki' lan lantang nomoro 48 sae lako 54. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Doktorandus Yakob Karangan, Telkomas Makassar, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La umpasundunki' katongkonanta lan inan 48 sae lako 54. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Katongkonan kamarintinanna almarhum Dokter Theophilus Buranda, Galotong Tiromanda, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. La tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Willem Awa' Tiromanda, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. La tongkongki' lan lantang 23 sitarru' inan VIP. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Dedi, Telkomas Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La tongkongki' lan lantang 48 sae lako 54. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dedi, Telkomas Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Rendi. La tongkongki' lan lantang nomoro 48 sae lako 54. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Yohanis Lebang, Telkomas Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La tongkongki' lan lantang 48 sae lako 54. Katongkonan kamarintinanna Calvin Buranda, Telkomas Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La tongkongki' lan lantang nomoro 48 sae lako 54. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Oma Inel ba'tu Rista Battung, io mai Telkomas Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La tongkongki' lan lantang nomoro 48 sae lako 54. Katongkonan kamarintinanna Petrus Pulung, Telkomas Makassar, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. La tongkongki' lan lantang nomoro 48 sae lako 54. Katongkonan kamarintinanna Ati, Samarinda, mempatumali tu'tun kaboro' lako anak to mate. Katongkonan kamarintinanna Papa Hendra, Rano, Kelurahan Rante. Tu mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga bati' almarhum Nek Dasa, Rano, Kelurahan Rante, rampung pakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Eva Stefani Rataba, Rantepao, mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Thomas Rataba, Rantepao, mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna A. Sampeali, Tarongko, tu mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Octavianus Talebong, Mandetek, mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Iga Talebong, Ulusalu, tu mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Sitarru'na, keluarga almarhum Frederick Kala Lembang, keluarga almarhum Frederick Kala Lembang, Galotok Awa Tiromanda, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lako 21 sae lako 40. Keluarga almarhum Hendrik Sampeliling, keluarga almarhum Hendrik Sampeliling Makale, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lako 21 sae lako 40. Teo Talebong, Teo Talebong Makassar, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lako 21 sae lako 40. Teo Talebong, Teo Talebong Makassar, mempatu lu lakona papa'na Rendi, lu lako inanna papa'na Rendi. Ratna Kala Lembang, Ratna Kala Lembang, anggota DPRD Kabupaten Berau, dio mai Berau, Kalimantan. Mempatu lako Dokter Veronica Susanti Siampa, lu lakoki VIP Alexander Andi Lolo, Alexander Andi Lolo, Kampung Baru Makale. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, sia Nenek Kerin, nene'na Kerin ba'tu Gerice, Kampung Baru. Mempatu lako mama'na Kiki, lu lako lantangna mama Kiki, Agustinus Embong Bulan, Agustinus Embong Bulan, Lonno Awa Tiromanda, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, keluarga almarhum Hana Andi Lolo, keluarga almarhum Hana Andi Lolo, Lonno, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, Iga Talebong, Iga Talebong, Puncak Jaya, Papua. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, Agustinus Sito, Agustinus Sito, Lonno Awa Tiromanda, mempatu lako mama'na Rendi, lu lako lantangna mama'na Rendi, keluarga Dina Napa Andi Lolo, keluarga Dina Napa Andi Lolo, ba'tu Mama Ari, Lonno Awa Tiromanda, mempatu lako mintu' anak to mate, napakitanni inan anak to mate. Sitarru'na, Agustinus Embong Bulan, Agustinus Embong Bulan, Lonno Awa Tiromanda, mempatu lako papa'na Rendi, lu lako lantangna papa'na Rendi, Kombong Allorerung, Kombong Allorerung, Irian, mempatu lako Ratna Andi Lolo, lu lako 16 sae lako 20, keluarga Frederick Sarapang, keluarga Frederick Sarapang, Pattan Ulusalu, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, keluarga Palondongan Andi Lolo, keluarga Palondongan Andi Lolo, Parigi, Sulawesi Tengah, mempatu lako Ratna Joyce Andi Lolo, lu lako 16 sae lako 20, Betty Talebong, Betty Talebong, Puncak Jaya, Papua, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, Papa Hendra, Papa'na Hendra, ba'tu Ne' Racing, Tampo Makale, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, Bapak Jack, Bapak Jack, Bontang, Kalimantan Timur, mempatu lako Papa'na Ela, lu lako 16 sae lako 20, keluarga Elis Kidingallo, keluarga Elis Kidingallo Makassar, mempatu lako Mama Rendi, lu lako lantangna Mama'na Rendi. Sitaruna Agustinus Sembong Bulan, Agustinus Sembong Bulan, Londo Awa, Tiromanda. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lako 21 sae lako 40, Bapak Jack, Bontang, Kalimantan Timur. Mempatu lako Bapak Gabriel, lu lako 65 sae lako 70, JL Pakambanan, JL Pakambanan, Ge'tengan Mengkendek, rampo metua, lu lako inan to metua, JL Pakambanan, JL Pakambanan, Ge'tengan Mengkendek. Mempatu lako Nenek Yuda ba'tu Luther Tandungan, lu lako 60 sae lako 64, Yonatan Patiroan, Yonatan Patiroan, ba'tu Papa Dea, Ge'tengan Mengkendek. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lako 21 sae lako 40, M Yunus M, M Yunus M, ba'tu Papa Natinu, Ge'tengan Mengkendek. Mempatu lako ML Sa'pang, lu lako 57 sae lako 59, sitaruna Rimbawan Rudi, Rimbawan Rudi ba'tu Papa Desri, Ge'tengan Mengkendek. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, Paulus Gode, Paulus Gode, Ge'tengan Mengkendek. Mempatu lako ML Sa'pang, lu lako 57, 59, Linda Ba'dung, Linda Ba'dung, Nabire Papua. Mempatu lako Mama'na Rendi, lu lako lantangna Mama'na Rendi. Sitaruna Papa Attaya, Papa'na Attaya, Jakarta. Mempatu lako Papa Rendi, lu lako lantangna Papa'na Rendi. Papa Tato, Papa'na Tato, Surako. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40. Sitaruna kiroronganni lako kita. Kumua iatu kita to rampo metua, rampo ma'tangke suru', iatu la misipa'kadan, iamotu WS Patandung, ba'tu Papa Rendi. Na rombongan mempatu lako Papa Lainini, la sipa'kadakomi Toni. Rombongan mempatu lako Lai Kiki, la sipa'kadakomi Papa Epelin. Rombongan mempatu lako Mama Laso Rendi, la sipa'kadakomi Papa Rendi. Rombongan mempatu lako Mama Lai Ela, la sipa'kada. La sipa'kadakomi Toni. Mempatu lako Papa Lai Sandra, la sipa'kadakomi Toni. Mempatu lako Papa Lai Dede ba'tu Dokter Rudi, la sipa'kadakomi Papa Lai Didi Rantiallo. Na mempatunna lako Papa Laso Gabriel, la sipa'kada dukakomi Toni. Dadi mbai susimo kilambi' dio batang dikaleta, ke denni tang mata kitannun tama talinga duanta, tarampo bangmo inde tongkonan kada, tapakaloloi batu tapasikitananni, tabe' tabuka yulang suleng karara'ta, tatutun lako inanna pa'rapuan tu tapatu.